hambai. Miya horo chini Tiprasa rok chakra, chakrajwk rok, buma rok baksa chwngno loge rwna hinwi selfless borok train bai kosto khai phaikha hinwi khwnao. Amo bagwi tak phungo borok bai malaina thangwi tongo. Borok tongma jagao teibo phai tongo. Hinkhe naigana borok bahai khe tonglai, kosto khe tonglai tong hinwi khwnao. Hinkhe borok bai malaina hinwi phaikha. Ei, oro de, chini Tiprasa rok. Oro se. Ei, ei. Yang de. Tongbai. Jotono khulumkha, khulum kaham. Khulum kaham. Khulum kaham, yang. Bagwi 2-2.5 mas himwi phaimano hwnkhe chwng sadharon train o 2-2.5 din ni bagwi chwng kunu kosto kwrwi kha sir. Kok kwrwi, kok kwrwi. Hwnkhe oro jotono chini buma rok, borok tini mongol bai simi. Hwnkhe chwng 9 tarikh o Ironi simi chwng himwi thanglainai Jantar Mantar o. Boni pore chwng Pradhan Mantri, Prime Minister sab samjaknai, bubagra rok phainai. Hwnkhe baksa phaikha, baksa neta rok bo. Bubagra je phainai, bubagra tini sok phainai. Haiphano bo 9 tarikh o adong bo manjaknai, chwng tang kwrwi khe manjaklainai. Boni pore manjakmani pore choba bwswk bai thakya kho. Choba Delhi o phaimani abo kok kotor ya. Delhi o phaimani success hinwi ma sao, Delhi phaimani success ya. Tiprasa phiyokjak hwnkhe, Tiprasa ni manthai mankha hwnkhe se success wngnai. Tiprasa manthai maya se jora twi Delhi pha ma himnai, rasta rok pha ma khainai, sara Tripura strike phano ma khainai. Joto prokar chesta chwng ma khainai, tei chini kuno lama kwrwi khaisi. Aboni bagwi norok joto loge tong khe, norok joto blessing ashirbad tong khe. Oboisoi o chobano pal khe chwng khainai success wngnai. Chwng Tripura kiphilma pore chwng achugwi tongya, bathagwi tongya, movement ma khaisinai. Tangwi hwnmala norok buma rok, para o tang chanai rok, para o muikhun dui sok hal chanai rok, borok ano lama lama blessing hamari ri rohorkha. Twi se manungya, o hatai kotoro borok twi mineral water khainwi rohorkha. Churaibari, laiya se jora twi. Chini truck driver khai chanai rok, taxi driver khai chanai rok, samung tang chanai rok, borok joto rang chubakha lama kwbagwi, kabwi mophol rok pai charwi rohoro, apple rok charwi rohoro, borok muktwi charwi rohoro. Gam bagwi chwng tabuk maya sak jora twi chwng choba ma khainai. Neta rok baksa khaitong khaitong chwng Tiprasa pal khe ma khailai sinai se. Hwnkhe aboni bagwi norok phaikha, belai khe hambai. Ar norokno ang kebono bektigoto rengya, phiya bo norok nijini itsa bai bwkha bai se phaio. Hwnkhe aboni bagwi teibo omo o je choba, abo khe kwthar choba. Je jaga ringjagwi sajagwi amtwi khe nono rwkhe se phainai hinwi samani abo kwthar ya. Omo khe kwthar choba nijini sak bai thwngwi sai chwng phaimani. Ang bagwi norokno belai belai khe hambai, jotono khulumo. Ar plus, 9 tarik o dhorna painai, dhorna pai pore twrwk twrwk chwng teisa kok salai phini, ang teisa phai phini. Teibo kubuni rok phaijak, borok bai kisa malai gana. Hambai belai khe. Hambai. Yang chakra songno hambai. Muito maraklai, abo chwng joto muito naraklainai se, swinai se note, abo swinai note, karon omo note bai khe swinai mala sara Tripura o tabuk berainai. Joto ni nogo no thanglainai. Tabuk neta rok khasi ya khe neta rok khasi ya khe chwng kok masa bai nai public rok. O jaga o bubagra ni kok se khwnaya hwnkhe chwng public rok masa bai neta rok kok khwnaya. O kok chaplai phuru norok bai para para thang phuru malainai, malai phuru sabo sabo Delhi phaikha, sabo sabo bwswk kosto phaikha. Abono aphuru kwtal khe chwng note khailai phini se, swilai phini. Khe tabuk to omo program rok paikha se, tabuk to omo tara bura yang phailai. Abo hambai do.